Kámo, extra. Rár. Nitina Panda, super rár. Karl. Brock. Tina Majkov, vták. Epika, to už začína byť. Frank, môj favorite brawler. Maisie, Nani, Piperka, Jean. Mythika, Boost Shake pre Max, to je duo. Miko, Bass, Dauk, Fang, to je proste extra už pomaly. A konečne Legendary. Crow je Kit, Chesterova Ultina, Spikeova gula Spike, Ember a Drak. Ako vždycky Legendary Starter, veď kto by to nechcel, a super Legendary.